Vib thim ua ces coj los ua li no na. Muab lub qe coj los ua zoo li no na. Ces mam li muab cov nroj coj los tshais tshais. Coj los tshais li no na. Muab tshais li no yog ua kom mos mos na. Rab tshais no tsis ntse os, muab rab txuas tuaj. Yog hais tias nej muaj lwm qhov na, yuav tsum tau muab cov riam cov txuas lossis cov tshais me ntse coj los tshais mos mos ntxuav kom xav ab me ntsis mas. Tab rab tshais tsis ntse ces lawv hloov rab txuas na. Tshais tau li no na. Ib lub qe yuav tsum yog li ntawm peb lub ntsis li ntawd, lossis plaub lub ntsis haj yam zoo. Ub, daim nplooj tim laus dhau, daim tim tseem, daim niag nplooj kiag yog. Ntshe nqos tsis mus daim tim no na. Daim ntawd thiaj yog daim zoo tshaj plaws. Kuav tau peb haus kiag, lub no kuav haus ntawd na. Tau li no na, ces tsoo lub qe saib rau. Npaj deev ntshua xwb tsis paub li cas li ne. Lub qe no yuav zoo los tsis zoo li nawb. Ub, เป็นเลือดแล้ว กินบ่ได้แล้วบ่ บ่เกี่ยว สักก่อน เอาตัวนั้นออก เลือดเนี่ยนะ เป็นเลือดไก่ บ่เป็นหยังหรอก ได้แล้วบ่ เดี๋ยวผมขอเอาไล่ให้ Hnub ib kuv haus ib lub qe no mas tsw npaum kooj nyoos lawm, tab sis tsis paub tias haus lub qe qaib no seb puas tsw li ntawd, yog haus tsw yam ntawd ces ntshe kuv kawg coj mus kib. Tam sim no na, tsis paub tias cas na. Lawv tias kom xuas qe qaib Hmoob no ces kuv tsis muaj ces kuv ua tus poj qaib twb puag kiag tau ib hmos no, zoo nkaus lub qe no twb muaj zoo nkaus muaj a kas no ntshav lawm. Tab sis txawm li cas los xij na ho. Rau qhov lawv kom mus yuav qe qaib phav no ces lawv tias qe qaib phav muaj kab thiab no ces ntshe muab no kuv hniab zog. Neb puas muaj kas tsw li qe no. สบายดี โอ้ กำลังสิกินยา กำลังสิไปนา กินยา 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 ยาอะไรล่ะ ยาเจ็บกระเพาะ เจ็บกระเพาะ ยาดีกระเพาะ โอ้ ไข้นี่มันยาดี ไข้ดีกระเพาะ เอากวดเบิ่งการสงสัยสายตาเด้อ ได้ กวดโรค ตัวนั้นน่ะ ชั่วละฮะ เอาชั่วละฮะ เอา ตอนนี้หัวหน้าครอบครัวเขานี่ชื่อหยังนี่ ลีย่าง ยาดีกระเพาะเขาแล้วแม่นกินยาเนี่ยมันเป็นคุ้นๆนะลูก ตอนใช้ ซื้อจังได๋ ลีย่าง ลีย่างเนาะ เจ้า